Nos tin di base di kaba ta bezig ku kompania di Hulanda. Nos ta bezig upgrade tur nos sistema di protekshon den substashonnan. Anto awe ta turno pa Elmar 5 bai bek den funshon. Ku nos ta bezig ta hasiendo poko test, loke nos a enkontrá un problema ku un señal kabel ku ta kore entre web ku un di stashonnan. Anto konsekuentemente el a tira yora un otro feeder di web afó ku ta Elmar 7. Anto konsekuentemente yora ei nos a pèrdè koriente yora gran parti di Sabana Blanco i gran parti di Palm Beach a pèrdè koriente. E sistema di protekshon nos tin ta ta no ke ta bieu, pero tin sistemanan ku ta mas mihó, mas lihé ku nos ta bezig ta hasiendo esei, nos a upgrade e ora ei. Anto yora ei mayoria di e komunikashon i tambe si algo pasa ta bai via fiber optic. Ke mesei tambe ta nos a upgrade mayoria di eseinan, pero e pida ki ainda ta pasa via un kabel di koper. Anto ora nos ta bezig ta hasiendo poko test einan, anto bra luga e kabel ei ta tin un problema riba djel, anto yora tira e feeder di web afó. Ta parti di hotel banda di Wind, ex Concord ta e Rio e banda parti e banan i na Sabana Blanco ta banda di Garage Cordia, parti di Cerro Blanco, ke echt serka di aeropuerto tambe pèrdè koriente, ke ta echt e área banda nan pèrdè koriente. Base tur e sistemanan aki nos por wak na loke nos ta yama un SCADA, un micro SCADA, ke e SCADA e substashonnan ta full automatisá, ke meyora via e computer nos por wak ke nos kinan nos ta wak tur e substashonnan, ke asina algo pasa direktamente nos por bai hopi mas lihé pa tackle e storing i asina por yuda hende ku por haya koriente mas lihé posibel. Nos a hasi hopi den nos grid mes tambe, nos a automatisá nos grid, nos a kambia kabelnan bieu, ke men kon ta bisa bo ta ripará tambe ku bera otro ku otro paisnan koriente no ta bai hopi lihé na Aruba. Pero ya, no ta ora bo por garantisa esei ku ku koriente no ta bai. I den e kaso aki trobe nos a hasi poko tèst i tòg tin algu ku no a bai bon. Pero e hopi biaha nos a purba tòg ora koriente bai nos ta restablesé koriente mas pronto ku ta posibel. En den e kaso aki mi ta kere den kareda di un ora nei ya nos por a duna koriente bèk awa. Nos tin diferente tèst ainda, so nos awor ki nos ta bezig na Tanki Leender, stashon di Tanki Leender. Ora ku nos kaba nos tin ku hasi stashon di San Nicolas. Ke miyor ei esei lo dura mas o menos kasi un kuater siman ainda mas. Pero esei tambe ta bai e ta riba un otro sistema atrobe ke men si ya mi ta supone ku nos ta purba di hasi pa nada no pasa atrobe.